Ялти пуҫламӑш шкултан вӗренсе тухнӑ, 14-мӗш ҫулта авланнӑ. Ун чухне вӗт-ха арӑмсемшӗн укҫа илмелле пулнӑ, 120 тенкӗ сулӑм укҫи тӳлесе хакли ун чухне 20 пушшӑн кун каҫиччен ҫурлапа тырӑ вырнӑ. Шӑхать ялӗнчи Супӑнь Ваҫҫи хӗрне Наҫтука качча илнӗ. Вӗсем пилӗк ача ҫуралнӑ. Асли Ваҫҫили, унтан Нина, Елизавета, Ваня, Марье. Нинапа Елизавета пӗчӗклех вилнӗ. Тӗрлӗ чире пула Ваня Ванька тете вӑл 20 ҫул та сакӑр уйӑх кӑна пурӑннӑ. Ҫамрӑк лейтенант вилнӗ Украина хирӗнче. Тӗлӗнсе каймалла япала пулнӑ манӑн аннен аппӑшӗ Украинӑна качча тухнӑ. Унӑн ялне манӑн тете аттен шӑлне хӳтӗленӗ. Пӗлетре ҫавӑнта пуҫне хывнӑ. Ку ҫамрӑк чухне манӑн атте ку кӳршӗ пулмалла. Ҫывӑх юлташ пулнӑ вӑл. Ҫывӑх юлташ пулнӑ вӑл. Патчук теттӗмӗр-ха. Вӑл хӑй Степан ятлӑ. Степан ятлӑ тӳсене пурте ӑна Патчук тетчӗ. Эпир унпа питӗ туслӑччӗ. Ҫавӑнпа вӑл кулять тесе ҫӳретпӗр. Хӑйсем лартнӑ пахчара мӗнле илемлӗ вӑхӑт, ку манӑн атте ун чухне миҫере пулнӑ? Пӗр 15-ре, 17-ре пулнӑ миҫере? 17-ре пулнӑ. 17-ре пулнӑ. Вӑт 34-мӗш ҫулсенче. Ун чухне вӑл Патӑрьелӗнчи педучилищӗре вӗреннӗ. А кунта епле тӑрать япшар каччӑ? Чӑн-чӑн интеллигент. 38-39 ҫулта Патӑрьелӗнчи педучилище рисованипе чистописани учителӗ пулнӑ. Ун чухне ӗҫлесе кӑштах шалу укҫи илнӗ, тумланма та пултарнӑ. Хут купӑс та каланӑ, гитара та каланӑ атте. Кунта вот студент вӑхӑтӗнче питӗ лайӑх ӳкерчӗксем, мандолина та каланӑ. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсем, 1939 ҫулта вӑл Хӗрлӗ Ҫара кайнӑ. Икӗ ҫултан таврӑнмалла пулнӑ 41 ҫулта вӑрҫӑ пуҫланнипе кайран вӑл вӑрҫӑ вӗҫленичченех Мускава хӳтӗленӗ, чылай-чылай хуласенче кӗнекинче ҫырса кӑтартнӑ ӑҫта-ӑҫта ҫӳренине. Аттелӗх вӑрҫине хутшӑннӑ ҫулсем кунта салтаксемпе юлташӗсемпе пӗрле. Салтакри юлташсемсем. Салтакри юлташсем ҫаксемпе пӗрле службӑра пулнӑ. Службӑра пулнӑ. Кӗнекинче ҫырса кӑтартнӑ, кашни самантра вилӗм йӗрленӗ вӗсене, анчах та Турри пулӑшнӑ, пирӗн ҫичӗ ачан ҫуралмалла пулнӑ пуль. Вӑл тӑван вырӑна таврӑннӑ. Таврӑннӑ хыҫҫӑн тӳрех пӗлетӗр ӗнтӗ, чи малтанах учительсене тата шахтерсене демобилизаци енӗпе янӑ. Килне килменех вӑл, ачасене шкулта вӗрентме тытӑннӑ, пурӗ тӑхӑр выпуск унӑн. 300 ытла ача паҫӑр каларӗҫ, вӑл вӗрентнӗ ачасем нумайӑшӗ вӗренмен аслӑ шкулсене, пурте питӗ йӗркеллӗ лайӑх ҫынсем пулнӑ. Ку хӑйӗн мӑшӑрӗпе, пирӗн аннепе, Клавдия Васильевна, вӑл Мускавран инҫех мар Владимир тӑрӑхӗнчи Липна текен ялта ҫуралнӑ. Мускава автобуспа кайнӑ чухне ялан ҫав яла пӑхса иртсе каятӑп эп. Кунта унӑн пурнӑҫӗ пирки питӗ хитре ҫырса кӑтартнӑ. Ачисем Чӑваш ҫӗршывӗнче ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Галина паян килне, вӑл госсовет депутачӗ те пулнӑччӗ пӗр вӑхӑтра. Вӑл педагог, Вырӑс Сурӑм салинче икӗ ачи те паян килне. Кунта хӗрӗ Людмила Николаева питӗ чаплӑ сӑвӑҫ, 62-мӗш шкулта Шупашкарта вӗрентет. Унӑн ачасем валли виҫ кӗнеке тухнӑ. Ҫав виҫӗ кӗнекене пӗрле эпӗ вырӑсла та куҫарса кӑлартӑм. Питӗ лайӑх сӑвӑсем. Кунта Раисӑпа Альбина пирки вот сӑвӑҫсем тесе ҫыраҫҫӗ. Пирӗн Тетте Александр ҫар ҫынни, майор, вӗсем Шупашкарта, ачаллӑ-пӑчаллӑ, ытти ачисем чи асли Валентина питӗ маттур ывӑлӗ пур, вӑл Хура тинӗс хӗрринче, тинӗсрен 10 метртах тем пысӑкӑш ҫурчӗ ларать. Вӑн кунта пирӗн Толик ман хыҫҫӑнхи Сахалинра пулӑ тытса ларать. Володя Дальнегорск хулинче пурӑнать. Кунта Валяпа Галя тӑраҫҫӗ, он пӗчӗккисем. Кунта мана ӳкернӗ Саша, Альбина, анне тӑраҫҫӗ. Сашан юлташӗ пулмалла, вӑл теприне палламастӑп. Кунта Альбинӑпа анне. Вот кунта ҫырнӑ 12 мӑнук, тӑватӑ мӑн мӑнук. Мӑн мӑнук вӑл пурте пӗлетӗр, правнук тени пулать вырӑсла куҫарсан. Ӗмӗрӗпех вӑл ялта пурӑннӑ, ҫак вӑрҫӑ ҫулӗсене шутламасан. Халь вӑл Нӑрваш Шӑхалӗнчи Саша Чеккарин ячӗпе хисепленекен дружинӑн хисеплӗ пионерӗ пулнӑ. Пионерсене халь хурласа тӑкрӗҫ те, эп хам пионер пулнӑ май, комсомолец пулнӑ май мана ҫав юхӑмсем питӗ хаклӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Пионерсен юхӑмне те ҫӗнӗрен ҫӗклемелле, ҫав пекех ҫамрӑксен юхӑмӗ те никама та усал туман. Вот ҫӗнӗ сад лартаҫҫӗ. Кунта Анастасия Гавриловна пулмалла юнашар. Ыттисене паллаймасть та ҫамрӑксене. Зинаида Емельянова. Зинаида Емельяновна тет. Патӑрьелӗнчи педучилище 50 ҫул тултарнӑ май йывӑҫ лартнӑ самант. А, ҫырса хунӑ иккен. Кунта пирӗн палӑк патӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем, пурте маттур ҫынсем, ҫавӑн пекех тылра ҫитмен ҫынсем те хӗрарӑмсем аяла ӑнлантарса ҫырнӑ. Кунта пионерсем ӑна уяв ячӗпе, Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламлаҫҫӗ пулмалла. Кил таврашӗнче ӗҫленӗ вӑхӑт вӑн тачкине вӑл туртма пултарать, ялӗпех унӑн тачкипе усӑ кураҫҫӗ, халь те пур-ха вӑл. Хисепӗсем те нумай. За оборону Москвы медалине, за победу над Германией в Великой Отечественной войне, Жуков медалӗ пур, отличник народного просвещения, ветеран труда медаль, ҫавӑн пекех хамӑр ял хисепӗ, шкул хисепӗ, Аслӑ Аттелӗх вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗ, 70 лет Вооруженных сил СССР медалӗ, Авангард хаҫат та ӑна хисепленӗ, СССР Писательсен союзӗн членӗ, СССР Писательсен Литфончӗн членӗ, имени ячӗллӗ литература премийӗ. Вӑл Тантӑш хаҫата та ҫырнӑ, вӗсем те хисеп грамоти панӑ. Ҫав пекех Алексей Танвир ячӗллӗ пӗтӗм чӑваш литературин премине те тивӗҫнӗ. Питӗ нумай хутшӑнать тӗрлӗ мероприятисенче, кунта вуласа та пӗтерейместӗн. Общество культура центрӗ хисепӗ те, халӑх ӑсчахӗ, академик ятне те панӑ ӑна, халӑх академи ячӗ, Патӑрьелӗнчи РУНО та хисеп хучӗ панӑ, Нӑрваш Шӑхаль ял администрацийӗ ӑна ялан асӑрхаса, хисеплесе, мухтаса тӑрать, тав ҫырӑвӗсем темиҫе те, память 850-летия Москвы медаль те панӑ. Ҫавӑн пекех вӑл Нӑрваш Шӑхалӗн хисеплӗ ҫынни, кун пирки каларӗҫ, вӑтам шкул дирекцийӗ хисеп хучӗ те илнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш радион Кайри мала хит-парадра эс юнашар пулса ҫӗнтерӳҫӗ юрӑ авторӗ те вӑл. Пӗтӗмпе кунта унӑн хисеплӗ ячӗсене ҫырса та пӗтереймен. Кунта хӑҫан сӑвӑ ҫырма тытӑннисене ҫырса кӑтартнӑ, кӗнекисем хӑҫан тухнисене тӗплӗрех пӗлес тесен унӑн кӗнекисене кӑтартрӑмӑр, хӑвӑр тата вулӑр. Вӑл тунӑ ӳкерчӗксем хӑй ӳкернӗ кӑна, ниҫта та вӗренмен ятарласа Турӑ панӑ таланчӗпе. Кунта хамӑр вӑрмана ӳкернӗ, Пушкина та ӳкернӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Сталина ӳкернӗ ӳкерчӗкӗсем те пур. Хӑҫан та пулсан май тупса унӑн пӗтӗм пултарулӑхне вырӑсла та, чӑвашла та тата анлӑрах кӑларас ӗмӗт пур манӑн. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӗҫне пуҫланӑ, малашне тата та ӗҫлӗпӗр. Паянхи уяв мана тата ытларах ӗҫлеме хушать, хавхалантарать. Питӗ пысӑк тав ҫакӑн пек лайӑх курав хатӗрленӗшӗн. Кашни ӗҫе тума питӗ-питӗ нумай тӑрӑшмалла. Тӑрӑшсан мӗнле пулсан пулать. Концерта малалла тӑсатпӑр. Ура тапса, пуҫа ухса, Ухсай мухтанӑ хирсене. Ура тапса, пуҫа ухса мухтасшӑн эп. сар хӗрсене. Хӗр-пикесем, хӗр-паттӑрсем ӗҫлеҫҫӗ юрӑ хирӗнче. Янраҫҫӗ нота ҫӑлтӑрсем, ҫунатланать мӗнпур тӗнче. Сарпикесем, хӗр-паттӑрсем, камсем пулаҫҫӗ-ха вӗсем? Пурте паллатпӑр, кам-ха вӗсем? Ак вӗсем, пӗртӑвансем!